kuti atolankhani athu mdziko muno tikuwaona bwanji, akugwira bwanji ntchito yawo. Ife ngati Amalawi tikupindula nawo mmene tawaphunzitsa atolankhani athu, akugwira ntchito yawo ngati mmene adaphunzirira. Mothamangitsana ndi nthawi, ine ndimaona ngati ntafufuza bwinobwino mdziko muno, tikuona ngati kuti dzikoli likukhala olopanda chiyembekezo kamba ka atolankhaniso ena amene akupangitsanso kuti dziko lino likhale lopanda chiyembekezo. Chifukwa chani? Ayiwala kuti kodi ntchito yawo ayenera kugwira bwanji, anaphunzira bwanji mmene angayendetsere ntchito ya utolankhani mdziko muno popereka uthenga komanso poteteza dziko lino. Chifukwa tidziwe kunena kuti mtolankhani ndi munthu ofunikira kwambiri. Ndi chifukwa chake dziko lina lililonse limaonetsetsa kuti likhale ndi atolankhani okwanira, komanso limaonetsetsa kunena kuti pakhale chitetezo cha atolankhani. Pongoyika chitetezo, pongofuna kuti dzikolo likhale ndi atolankhani ochuluka, ndi anthu ofunikira kwambiri, chifukwa Amalawi kunjaku amawakhulupirira kuti amabweretsa ma information abwino, amawunikira. Koma lero pali atolankhani ena amene asankha kupondereza dziko lawo lomwe la Malawi kuno ku Malawi. Amayi ndi abambo, mundimvetsetse bwino. Muona kunena kuti imafika nthawi anthu yomaboweka kutsegula radio station ina yake, kamba kuti zimene akukamba kumeneko sizikuwasangalatsa, chifukwa choti pali atolankhani ena asankha kusangalatsa iwo okha, kufuna kuti zapindulire iwo okha, koma zisapindulire tonse ngati Amalawi. Ena ali mundale koma amapanga ngati kuti sali mundale, ndiye amasankha ndi zilankhula za uyu yekha kapena ndi zilankhula za chipanichi chokha. Ngakhale chipanicho chitakhala kuti chilibe chiyembekezo, mtsogoleri wawoyo ngakhale atakhala kuti alibe chiyembekezo, chotitengera ife Amalawi kukakhala ndi chiyembekezo. Taziona kuli ma radio station ambiri, kuli Zodiac, kuli Times, kuli Mibawa, kuli ma television station ambirimbiri, komanso ma radio station ambirimbiri kuno ku Malawi. Koma mpeza ali ndi ma program osiyanasiyana. Ndiye ndikukhulupirira kuti atolankhani athu akanakhala kuti akugwira ntchito mmene amagwirira, kupereka information yoona, osayipitsa dzina la munthu, koma kupereka zimene zili zoona zimene apezadi pa ground, mmene anaphunzirira, dziko lino sibwezi lili mmene lilimo. Bwezi tili anthu achiyembekezo, bwezi tili anthu ochita bwino. Chifukwa chonena kuti chani? Ine ndikafufuza, ngakhale atolankhani akafufuza, timapeza kuti dzikoli likukanika chifukwa cha utsogoleri. Kuti inu ndi ine tizikhala ndi chiyembekezo, kuti lero ndidya, lero zinthu ziyenda, chifukwa cha utsogoleri. Pali ena amati ine sindimadya za ndale. Mawu amene aja ndikotanthauza kuti wandale samapatsa ndalama. Koma chiyembekezo chimene ndikunena ine apa ndichonena kuti tidziwe kunena kuti ngati dziko likuyenda bwino, anthu amene mukukhala mdziko mmasangalala. Dziko ngati lili lolemera, anthu amene mukukhala mdziko sizingatheke kukhala osauka. Ndiye kuti tikhale kuti tilemere zikufunika chani? Zikufunika utsogoleri. Pamene pagona dziko lathu ndi utsogoleri. Tinadalitsidwa, tili ndi madzi abwino. Maiko azinzathu alibe madzi abwino. Tili ndi nthaka yabwino. Maiko azinzathu alibe nthaka yabwino. Kuno ku Malawi tili ndi mtendere. Si dziko la nkhondo ayi. Koma ndi chifukwa chani tikukanika kupita patsogolo? Kuli maiko ena samalima, amabweranso kudzatenga zakudya zimene ife tikulima kuno ku Africa, ndikupita kukazigwiritsa ntchito kwawo.
kuno tadalitsidwa tili ndi zambiri zimene zikupangitsa kuti dzikoli lisakhale losauka, koma likukhala lotsauka chonchi chifukwa cha chisankho cha atsogoleri olephera. Koma atolankhani athu zimene zisabwera kudzafotokoza kuwunikira chisankho china chilichonse. Pano ayenereka atolankhaniwa kumabwera nkumazukuta kufotokoza bwinobwino, koma amasankha kumaulutsa za chipani chimodzi, kumaulutsa za munthu mmodzi. Atikamba kuti awauza kuti iya inu mukakhala director ku MBC, inu mukakhala mneneri wa president, inu mukakhala ambassador, ndi amangopanga zimenezo. Akuyiwala kuti zimenezi ndi 5 years yokha. So chimene chimamvetsa chisoni munthu kukhala mneneri wa president nde mukangoyambana akukuchotsa ukubweranso ku radio station. Sonza zona zoti unali pamwamba, ntchito ya pamwamba, ukubweranso ntchito ya pansi. Chifukwa choti chani? Sukugwiritsa ntchito nzeru zako kuti kodi dzikoli lingapite bwanji chitsogolo. Chifukwa iwe mtolankhani ngati utauza amalawi chilungamo kunena kuti zikuoneka chonchi mmene zilili ndi chonchi, dziko la Malawi likachita bwino, iweyo ukapita pamwamba subwereranso kukhala pansi. Wina aliyense amafuna kumapita chitsogolo osati kubwerera mboya. Ndinali okhumudwa kwambiri munthawi imene Atupele Muluzi amakapereka mapepala ake ku oyimira opikisana chisankho. Wanda Msisya waona kuti Atupele wapereka mapepala, koma ndikukafunsa kuti iya kodi mmene tikupanga kunjako kukuveka mphekesera kuti muyenda ndi MCP, munthu wapereka mapepala kuti akukapezeka pa ballot, akuti iya kuveka mphekesera, kufuna kugonjesabe kusonyeza zonena zoti sakufuna kuti Malawi apite chitsogolo. Ndi Atupele anafunsa kuti kodi zimenezi mudamva ndani? Wanda Msisya adati bwanji? Anangokhala kusonyeza kuti utolankhani ayamba kugwiritsa ntchito molakwika. Chifukwa mtolankhani salankhula zinthu zabodza, mtolankhani sakhulupirira zinthu zabodza, sangafunse ku mtundu wa Malawi munthu amene akufuna kukhala president mtsogoleri, amene akuonekanso kunena kuti ali ndi kuthekera kosintha zinthu, ndikukamfunsa funso limeneli. Zimene zimaonetsa kunena kuti tikudziwa chimene tikupanga koma tasankha dala kuti amalawi adzivutika. Nchifukwa chake tikuti lero tikamavutikanso nthawi zina ndatolankhaniyo, chifukwa timawatsata taphunzitsa, koma tikutsalira pansi chifukwa cha atolankhani. Panafunika kuti pamene tikupita ku chiyembekezo atolankhani tikhalenso anthu okhulupirika, tiyime pa chilungamo. Ndi nthawi yomazukuta manifesto iliyonse. Kodi manifesto iyi ndi mmene dziko lilili? Ndizoona izi nzotheka? Tauza Malawi izi sizingatheke, izi zitenga nthawi kuti zitheke, ndi amalawi azidziwa amene sakutha kudziwa. Ntchito ya mtolankhani ndi kupereka uthenga ndi kuwunikira, kufalitsa uthenga. Manifesto ya chipani chilichonse inayenera izizukutidwa. Ndi nchikhulupiriro kuti kukanakhala kuti zimateni, amalawi bwezi sitikuphonya pa mtsogoleri uyu Atupele Muluzi. Mundimvetsetse bwino amalawi anzanga, koma pali anthu ena amene amasankha kuti tiziwulutsa izi. Mwachitsanzo, mwapindula chani inu ngati amalawi pa ma interview amene
atolankhani akhala akukumana ndi azitsogoleri azipani zosiyanasiyana, muzapeza kuti mmapezeka kuti mwangopindula ziwiri zitatu. Chifukwa chimene chimakhala ndi chani? Amafunsa mafunso omugwetsa mphwayi munthuyo. Chifukwa lero sizoona iyayi kuti anthu akhoza kumafunsabe basi kubuka appointment ndi appointment. Iyayi tikukufunani ticheze nanu, ndezo ukafunsazo nkumakafunsabe kuti iyayi zikuoneka kuti mmayendera nzeru, anthu akunjaku akuti mmayendera nzeru za abambo anu. Mafunso omachita kukhala ngati kuti mtolankhaniyo watumidwa ukafunseza kuti ukafunseza kuti. So ife Amalawi tikufunika titsegule maso, tione chitsogolo kuti kodi ife dziko lathuli likhoza kupita bwanji chitsogolo. Ndiye ndi chifukwa chake ndimanena kuti dzikoli ngati lalowa pansi, atolankhaniso akufunika akhale ndi chiyembekezo, azikonze pawokha. Kodi ntchito yanga kuti iyende bwino ndikuyenera kuti ndipange bwanji? Tikatero ndiye kuti dzikoli liyenda bwino. Umo ndimene ndimafuna kufotokozera kuti atolankhani mdziko mwathu tiye tisakhale anthu ozikundikira ife tokha, kuyipitsa wina, kuyipitsa mbiri ya munthu wina cholinga sawine masankho. Amalawi ulendo wa ku 2030 mtolankhani akatiuza chinthu, ifenso patokha tichifufuze kuti kodi chimene akutiuzazi ndi zoona kapena akutinamiza. Ndili ndi chikhulupiriro kuti tikafufuza pa ife tokha dzikoli lisintha, kusintha kumene tikufuna kuja kutheka. Ndimafuna ndiyankhulani ndi Amalawi kuti pamakhala anthu ena amene amabwera ndi maganizo ogwetsa pansi tsogolo la anzawo, kuti anzawo asapite chitsogolo. Koma tidziwe kunena kuti ngati tikutsatira zinthu zimene sitikudziwa kuti kodi kumapeto kwake kuli zotani, ndi izi takhala tikungolira daily. Chifukwa chosakhala pansi tokha ndi kufufuza kuti kodi tikhoza kupita bwanji kutsogolo, kodi tikhoza kuyenda bwanji chitsogolo. Ndiye lero ine ndimabwera kudzafotokoza kunena kuti tikamva chinthu pa radio station tikhale pansi ndi kufufuzanso pa ife tokha kuti ndichoona chimene akutiuzachi. Tikamva kwa munthu tikuyeneranso ife patokha tidzifufuzanso ndi zoona zimene akutiuzazi, komanso tiziona kunena kuti kodi kumene tikupita tikulowera kuti. Ndili ndi chikhulupiriro kuti dzikoli lisintha, dzikoli lisintha ngati tikufuna kuti zinthu zisinthe mdziko muno. Chifukwa kuli anthu amene sakufuna kuti dziko lino lisinthe, anthu amene amafuna kuti adzingokhala ochita bwino iwo okha. Mwina ndi 10%, 90 yonse izivutika. Ndimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti dziko la Malawi likuonetsetsa, dziko la Malawi lili ndi kuthekera kuolemera in 8 years. In 8 years mmene anafotokozera Atupele Muluzi, 8 years, 10 years dziko la Malawi likhoza kusintha. Ambiri akupanga ulimi wanthilira. Ulimi wanthilira ukhoza kupangitsa dziko lathu kukhala losa kuchoka pa umphawi. Ambiri akutukuka ndi ulimi wanthilira. Ena akufunitsitsa atamalima ndithu malo akulu, koma zoziyenereza zipangizo alibe. Mukuganiza kuti tikakhala ndi Malawi wachiyembekezo, nzeru za Atupele kuti tizitenge apo, tiziyike apo. Titenge nzeru za atsogoleri ena tiziyike apo.
tizipange mmodzi ngati Malawi, dziko lilisauka. Tingotenga business first. Amene simudziwa kuwerenga, amene simudziwa bwinobwino, tapezeni anthu mwauze kuti akutambasulireni kuti business first kuti bwanji. Nde mukayitenga business first ija mukayika apo. Imene ndi manifesto atupere muluzi. Mukayika apo. Kodi dziko la Malawi lingakhale losauka? Popeza chimanga chimene tikudandaula kumakapempha ku Zambia tigulitseni, tikhoza kumakhala nacho. Chakudya tikhoza kukhala nacho chochuluka. Ngati titasankha Malawi kuti business first igwire ntchito. Ndakhala ndikufotokoza kuti ena awa amangopanga kopi zimene mtsogoleriyu walankhula. Atupere muluzi, pamakhala mpikisano pomwe atupere samathabodza. Ndipo pali anthu ena amene amati ayi atupere azikamba bodza. Atupere watsimikiza kuti iye sangakambe bodza, iye ndi chilungamo. Anene zimene zingapindulire Malawi, koma usati abwere nkumadzanena bodza kuti Amalawi mumpatse vote. Zimenezo atupere sakupanga nawo. Atupere zoti awanamiza Malawi kuti ndizakupatsani magalimoto, ndizakupatsani zakuti pamene akudziwa kuti sapanga zimene. Atupere pakamwa pake sipalankhula zimenezo. Sipalankhula zinthu zimene zoti mukampatsa voti adzalephere kuchita. Koma iye akulankhula malingana ndi kuti kuima utsogoleri, akamafuna upresident, akufuna kumenyera ufulu dziko lake, kuti dziko lipite chitsogolo. Amamva chisoni akamapita maiko azinzathu ndikuona kuti achita bwino, pomwe dziko lathu likutsalira. Nde uthenga upite kwa onse amene amaganiza kuti atupere muluzi ndi munthu woti akufuna zimpindulire iye mwini. Lero Malawi wina aliyense adziwe kunena kuti akamamuona atupere muluzi adziwe kunena kuti ntchito imene akumenya atupere muluzi, kunyozedwa kumene akunyozedwa atupere muluzi, kutukwanidwa kumene akutukwanidwa atupere muluzi, akutukwanidwa chifukwa chokuti akufuna kusintha Malawi. Malawi asakhale mmene alilimu. Akufunitsitsa kuti Malawi akhale ndi masomphenya abwino. Ana athu asasowe school fees, aphunzire skulu zabwino, mzipatala muzipezeka mankhwala, dziko lathu likhale ndi magetsi. Ndisachidziwikire business first nkatimo ikufotokoza kunena kuti anthu akunja abwere mdziko muno atsegule makampani. Nzachidziwikire kunena kuti anthu pamenepo mukhala kuti mulembedwa ntchito anthu ochuluka, ndi kuti sikusowa ntchito. Sikusowa ntchito iya. Potengera dziko lonse lapansi, zinthu sizili bwino. Ku South Africa timadalira ku South Africa, ku South Africa ndi kwati thamangitsako. Tizinenanso kuti chifukwa tikapita ku Europe kumeneko ndi nkhondo sikuchedwa. Zinthu sizili bwino dziko lonse lapansi. Ndi nthawi yakuti tikonze dziko lathu. Ndi nthawi yakuti tikonze dziko lathu. Tikonza bwanji dziko lathu? Tatiye titenge manifesto ya zitsogoleri, tiunikire kuti kodi zotheka ndi ziti. Mupeza kuti izi akunena atuperezi nzotheka, izi akunena atuperezi ndi zotheka. Zomvetsa chisoni. Ambiri amene tinali ku South Africa timayimba mafoni, voterani akuti, voterani akuti. Atawina tinali tikusangalala kuti zili bwino. Atithamangitsa ku South Africa, lero kuno ku Malawi tusowa mtengo ogwira. Kodi tikanakhala kuti tinasankha business first, tikadavutika. Popeza makampani amene timagwira ntchito ku South Africa aja akanabwera kuno ku Malawi kuti kwatukuka tsopano. Makampani ambiri akanabwera mdziko muno, koma tinasankha kuti makampani ambiri azithawa. Chifukwa chani?
chifukwa chonena kuti anthu kuti abwere mdziko ndi utsogoleri, anthu kuti akhazikike mdziko akhale ndi interested ndi dziko ndi utsogoleri komanso manifesto. Atupere Muluzi amatiuza kunena kuti startup ibwereranso, startup ibwereranso. Ena atamva kuti startup ibwereranso anakabwera kuti iyayi muzalandira matumba 44. Anthu nkuthamangira bodza osaona kuti iwowa lilipo tsiku limene adagawa kuti tidapatsapo boma, lilipo tsiku limene adagawapo matumba 44. Mupeza kuti palibe. Tsono mukayipeza startup mupeza kunena kuti kodi UDF inagawapo startup mupeza kuti imagawa. Kusonyeza zonena zoti akudziwa bwino njira yobweretsera startup nchifukwa chake Atupere amanena kuti tibweretsanso startup mukayiona ya skulu ya ulere secondary kuti ikhale ya ulere inali manifesto mwa Atupere Muluzi. Atupere Muluzi amafotokoza kuti secondary ibwerenso ya ulere, anthu azizalandira asazabwerere ku skulu, asasakanike kulemba chifukwa choti alibe makopi. Ndiye mukabwerera mupeza kunena kuti kodi awali mboma anakhazikitsapo sukulu ya ulere, mupeza kuti sanakhazikitsepo, anayipeza ndipo inayamba kuwawa iwo ali boma chifukwa anayamba kulipira podzera muliti zinthu ting'ono, ndalama ya sache, ndalama ya alonda, ndalama ya school report, zinthu ngati zimenezo, ndalama ya chitukuko, zinthu ngati zimenezo. Pomwe nthawi ya UDF inakwanitsa kubweretsa skulu ya ulere, ndi Atupere mmene amafotokoza kuti secondary ibwera ya ulere amadziwa kumene kuchokere direction, ali nayo direction a UDF yobweretsa secondary ya ulere. Nchifukwa chake Atupere Muluzi wamenyetsa nkhwangwa pabwalo kuti ngati utsogoleri utakhala kuti azinena bodza ndi bwino asakhale mtsogoleri, koma iye akufunitsitsa kuti akhale mtsogoleri. Ndi chifukwa chake akunena chilungamo, chifukwa chimene akubwerera iyeyo sikuti akufuna kuti iye akhale pabwino, koma akufuna kuti tonse ngati Amalawi tikhale pabwino. Ndi chifukwa chake ndimanena kuti YMCP, UTM, PDP ndi zipani zonse hodya zake alibe mlandu, tatiyeni tisiyendale tonse tibwere pamodzi kuti dzikoli lipite patsogolo. Malawi wachiyembekezo akubwera. Ifa Malawi tikasankha kuti tikufuna chiyembekezo, zinthu zisintha m'dziko muno. Koma ngati sitisankha kuti tipite chitsogolo, ndeti zinsiya Atupere. Uyu ali ndi kuthekera kusintha zinthu m'dziko muno. Tiyeni wina aliyense payekha posatengera kuti uyu ndi mwana wa ndani, timuunikire Atupere Muluzi bwino, timuunike bwino kuti kodi ameneyu tikanampatsa boma, startup kanabwera mbuyo mwina abwera akanayipeza munjira yanji. Kodi skulu ya ulere secondary ikanatheka? Kodi skulu ya ulere ku Malawi kuno kuti iziyamba anayambitsa ndi ndani? Mupeza kuti ndi chipani cha UDF, ndi chipani cha UDF. Mtsogoleri wake anali ndani? Dr. Bakili Muluzi. Ndi zosatheka Dr. Bakili Muluzi osafotokoza bwino mmene ayenera kupezera ma direction a skulu ya ulere kwa Atupere Muluzi. Anamuuza kale pobwera pa kugulu kuzatifotokozera, akudziwa bwino ndipo ndapo in 3 months zatheka, ndilowa apo in 2 months zatheka, nkhani ya chipatala ndimenyapo tha zatheka. Koma ife tasankha kuti azilemera anthu 10% yokha, 90% tizivutika. Tiyeni tikhale Amalawi tsopano otsegula maso, tatiyeni timuunikire Atupere Muluzi pamene tikupita ulendo wachiyembekezo. Uthenga umenewo agaireni anzanu, komanso aunikireni mwina ndi mwina mmene sakumvetsetsa. Munali ndi ine Austin wa Chilungamo FM. Ambuye Mulungu adalitse nonse amene munali pamenepo kumvetsera uthengawo mpaka kumapeto. Ziko ndine
host wanu Comrade Mixe. Zakhaleni soni pomwepo pamene ndizakubweresereni video ina yokhuzana ndi guest wathu Honorable Atupele Muluzi, omwe akunena kuti Malawi akusowekera usogoleri okwanira. Zikomo kwambiri, tiye tipitirize kuonera mavideo ena amene ali pa channel chino cha Bakili Muluzi News TV. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.